Chyeju hpring ai ninghtoi rai ga, ngwipyaw hkam ja nga mu ga, machyi makaw hkrum ai ni mung Yesu a mying nsang hta lawan dik ai hku na mai sai lu mu ga, tsawra ai kanu kawa ni, ngai de rau sha mungga hkam la ga, mungga a ga baw gaw hka ngu ai mungga npu hta anhte mungga rau sha hkam la ga, hti la na ja chyum mungga gaw, Esai laika daw kaba 55 kaji 10, kaning rai nme law, marang hte ahkyeng gaw lamu de nna htu hkrat nna, dai de bai n wa ai sha, nli gat ai wa hpe nli, makan galaw ai wa hpe sha hpa jaw lu hkra, aga hpe madit let, matsun hte makru shapru nna asi si shangun ai zawn, tsawra ai kanu kawa ni, ndai hpe yu dat yang, hpa baw mu mada ta nga yang gaw, ga hte hka ngu ai lahkawng hpe mu mada shangun ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ga gaw anhte shinggyim masha ni hkai lu hkai sha na matu rai nga ai. Rai timung, dai ga hta hpa baw ra ta nga yang gaw, hka ra ai. Hka ra ngu hpe kadai chye ta nga, Karai Kasang chye. Dai majaw, Karai Kasang gaw ga hka ra ngu ai chye re majaw, lamu de na marang hte ahkyen hpe htu jahkrat ya sai re. Dai htu hkrat ai marang, dai ni anhte ga hta hkai lu hkai sha ai lam anhte galaw ai, ga gaw anhte masha hpe akyu shabyin ai re. Rai timung, kalang mara anhte hkauna hkan a ning nga na ga ai, hka ding ning gaw n lu ai, hkai lu hkai sha n mai ai nga hpe na lu ai. Dai majaw, hkauna ga hkan e anhte ni hka n lu yang, sep kawp n lu hkai sha re. Rai gaw, dai shaning na ga gaw, hkauna ga gaw, hka n lu ai, n mai hkai sha re majaw, madu ni hpe akyu n jaw sai re. Dai majaw, Karai Kasang gaw ga a matu hka marang laksan galaw la ya sai re. Hpa majaw, hkai lu hkai sha ai lam hta htuk ai re majaw, hkai lu hkai sha lam hta mai re majaw, Karai Kasang tawn da ya sai re. Dai hte maren, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe mung Karai Kasang gaw hpa hte hpan da ta nga gaw, ga shangun hte anhte hpe hpan da re. Dai majaw, tsawra ai kanu kawa ni, anhte mung ga re majaw, anhte hta hpa baw ra ta nga gaw, Karai Kasang a mungga hka ra re. Hka ngu ai Karai Kasang mungga ra re. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta mungga hka n lu ai masha gaw, gara hku rai nna nga pra ta nga yang gaw, du ja, baw ja, myit ja rai nna asak hkrung ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, du ja, baw ja, myit ja na matu, lawt lu na matu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe lamu kaw na mungga anhte hpe Yesu hpe jaw da sai re. Dai majaw, ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta, kasa ni a prat hta gade lam mu lu ta nga, Shawlu a lam mu lu re. Shawlu gaw Hparishe re ai, shi grai byin ai, grai chye ai, grai nyam wa re, tara grai hkan lu wa re. Rai timung, shi hta hpa baw n rawng ai ta nga yang gaw, mungga hka ngu shi hta n nga ai. Yesu hpe shi n chye ai, Yesu hpe shi n hkap la ai re majaw, shi dai ni du ja, myit ja, baw ja ai re majaw, Yesu a hpang hkan e sape ni hpe rim nna htawng jahkrat ai zingri lam gaw shi galaw re. Rai timung, lani mi ta na shi Damatek mare de sa wa ahkying ten hta, lamu hte na jan htan grau htoi ai shi myi kaw hkra ai hpang, shi myi n mu mat sai. Dai majaw, Yesu gaw shi hpe san dat ai, hpa majaw zingri n ta ngu yang, shi hpe san dat ai ahkying ten hta, Shawlu gaw ning nga ai, nang Madu e, nang kadai rai nga n ta? Nang zingri ai Yesu rai nga nngai, ngu ai nsen hpe shi na ngut ai hpang, Shawlu ngu ai la wa, kaja wa, mungga lu la mat ai majaw, shi galai shai mat sai. Hpang e gaw shi sape, Yesu a hpang de hkan ai sape ni hpe rim ai lam, zingri ai lam, htawng jahkrat ai lam, n galaw sai. Shi hpa majaw, Yesu ngu ai mungga hpe shi lu la mat sai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte asak hkrung lam hta mungga hka n lu la jang, anhte dinghku hta manghkang byin ai, anhte shawa hpawng hkan e anhte manghkang hpyen chye re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, mungga gaw anhte a matu hka ngu grai ahkyak ai re. Dai majaw, na asak hkrung hta nang mungga hka ngu ai mungga hpe hkam la taw sai kun? Dai majaw, Kasa laika daw kaba 14, 8 kaw na hti maw a jang, hpa baw mare hpe mu lu ta nga, Luktara ngu ai mare hta, lani mi ten hta kasa Pawlu mungga htawn ai aten hta, kanu a hkritung kaw na lagaw n mai hkawm ai, kalang mung n hkawm ga ai la langai mi, dai Luktara myu hta kasa Pawlu tsun ai mungga hpe madat ai shani, shi a lagaw mai hkawm mat sai re. Dai gaw shi mungga hpe myit lawm hkum lawm de hkam la akyu chyeju hkam sha sai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte asak hkrung lam hta, mungga gaw anhte asak hkrung grai manu dan ai mungga rai nga ai. Anhte hpe manu shadan ya ai, anhte hpe hkam kaja lam jaw ya ai, anhte a nni nkri hkam sha kaw na shalawt ya gaw, hpa baw ta nga, mungga rai sai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte asak hkrung lam hta ga gaw hka ra ai zawn, anhte shinggyim masha ni mung mungga ra ngu hpe Karai Kasang chye re majaw, dai mungga hpe hkap la na matu, anhte hpe Karai Kasang gaw mungga hpe na shangun ai, mungga hpe jaw da re. Dai majaw, anhte langai hpra asak hkrung lam hta anhte ni mungga madat let, mungga kaw na chyeju ni mung hkam la lu mu ga, ngu na mungga hte n-gun jaw re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga.